Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, sahabat Imran Pasè di mana pun saudaraku berada. Geutanyoe ka meurumpok lom melalui live streaming. Nyoe di kawasan zona merah siat. Kawasan zona merah, lôn sapa ureuëng droe. Bah, agak trang. Peue haba rakan, bunoe kon di luwa siat. Jadi, sinoe di kawasan nyoe, poh 10 harus takosongkan warong kopi dan kafe-kafe. Hanjeuet berkeliaran lé, langsung harus woe bak teumpat masing-masing ataupun harus woe rumoh masing-masing. Jadi, walaupun nyoe ka jula, lôn saweue sit ureuëng droe, lôn sapa ureuëng droe bandum. Kru seumangat keu rakan-rakan lôn bandum. Nyoe bék tuwoe lôn eunteuk, untông na lôn peugét video live. Jadi, na peusan bacut keu ureuëng droeneuh, rakan-rakan nyang phon that dari ex, rakan-rakan lôn nyang dari ex Kombatan GAM ataupun mantan tentara GAM ataupun garis miring KPA. Nyang keudua, keu bandum kader ataupun pengurus Partai Aceh nyang na bansigom Aceh. Lôn ka treb lôn aktif bak medsos, terutama sekali yang menyangkut dengan masalah informasi-informasi terkini di Aceh, yang menyangkut dengan politik. Kebetulan lôn bergabung dengan Partai Aceh, partai lokal. Jadi, dalam hal apapun yang berkaitan dengan politik, lôn harus berpihak dan membela Partai Aceh. Jadi, harap neumaklum, dari thon 2018 anta ngon thon 2023 keudeh baru habéh. Jadi, peukara bak medsos nyoe. Beutateupeue lé geutanyoe bandum, media sosial nyoe ataupun Facebook nyoe, hana mandum berita-berita nyang disinoe beutôi, terkadang na cit ureuëng nyang seubar berita hoak. Dan hana mandum nyang salah, na cit nyang beutôi. Jadi, carông-carông geutanyoe lah tatimang-timang, tacok, dan takonsumsi lé geutanyoe peue nyang dipublikasi oleh rakan-rakan ataupun oleh pihak Facebook. Jadi rakan lôn, sigoe teuk lôn ulangi, kru seumangat keu rakan-rakan lôn nyang dari, khususnya nyang dari ex Kombatan GAM nyang na bansigom nanggroe Aceh dan nyang na di luwa ataupun KPA, dan keu bandum pengurus Partai Aceh bansigom Aceh dan keu bandum kader Partai Aceh ataupun Satgas nyang na bansigom nanggroe Aceh. Peureulée lôn peuthèe, peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe. Apabila seulama nyoe ataupun nyang ka u likot na video-video lôn, na live streaming lôn, na foto-foto nyang lôn tampilkan, na tulisan-tulisan nyang lôn posting nyang meunurot ureuëng droeneuh hana layak untuk konsumsi publik ataupun hana cocok untuk lôn posting, neutulông bithèe bak ulôn tuan melalui nyang phon that, telepon, neucok HP neutelepon lôn. Nyang keudua, meunyoe hana mungken neutelepon, neu-inbox supaya jeuet lôn baca. Miseujih na foto nyang harôh lôn sampôh, hana layak untuk konsumsi publik, na video nyang harôh lôn sampôh, hana layak untuk konsumsi publik, dan na tulisan-tulisan nyang kureueng beurkeunan nyang meunurot ureuëng droeneuh. Jadi neutulông sampaikan langsung bak lôn. Bék neukomen hinan. Meunyoe neukomen hinoe saban lagée gob cit. Nyan di gob cit ka hana galak keu lôn. Pakon hana galak? Karena lôn bela-bela Partai Aceh. Pakon hana galak? Karena lôn bela-bela peumimpin Aceh. Nyan ban. Bék neuikuti cit cara keureuja lagée lôn bak medsos nyoe. Ka jeuet lôn sidroe. Apabila na ureuëng laén neurhem bacut, neulansam, beuleubeh berkelas lom neupeugah haba bagi ureuëng droeneuh rakan-rakan nyang leubeh pendidikan mungken, nyang leubeh mampu, nyang leubeh carông, bék saban lagée lôn. Nyang lagée nyoe mungken ka jeuet lôn sidroe. Hana treb meu 2 thon teuk ka lôn piôh. Ha, 2023 ka lôn piôh. Jadi, peureulée lôn peugah lagée nyoe supaya bék salah paham. Peureulée lôn sampaikan secara langsung bék salah paham. Nyoe peureulée tapeugah bahasa Indonesia sibacut ataupun bahasa Melayu, karena rakan-rakan geutanyoe kader Partai Aceh na nyang hana geuteupeue bahasa Aceh Pesisir. Kepada teman-teman saya yang berada di seluruh Aceh, baik eks kombatan GAM ataupun KPA dan kader Partai Aceh. Jika ada video ataupun foto dan tulisan saya yang saya posting ke ruang publik, misalnya tidak, menurut teman-teman tidak layak untuk konsumsi publik, tolong disampaikan kepada saya secara langsung melalui telepon, WA, ataupun melalui pesan inbox. Insya Allah akan saya baca. Jika memang itu harus saya hapus, segera saya hapus. Tidak perlu melalui komentar. Kalau komentar itu rata-rata mungkin ya, bukan orang yang pendukung partai geutanyoe. Bukan pendukung partai kita. Jadi, wajar di saat kampanye mungkin cara penyampaian saya sedikit lebih tegas, ya. Jadi wajar. Karena kebetulan saya di bidang yang saya tampilkan hari ini, di bidang inilah, di bidang counter isu dan pencitraan politik dan menyangkut dengan hubungan antar lembaga. Begitu teman-teman dan saudara-saudaraku yang berada di Takengon, Aceh Tamiang, Aceh Singkil, Gayo Lues, Aceh Tenggara dan di Pulau Simeulue yang tidak paham bahasa Aceh Pesisir. Jadi keu rakan-rakan lôn nyang muphom bahasa Aceh lagée lôn peugah bunoe. Meunyoe na lôn kesalahan-kesalahan lôn, meunyoe na persoalan-persoalan dengan lôn yang menyangkut dengan video, foto, tulisan yang kurang berkenan dengan ureuëng droeneuh, neutelepon. Bék neukomen. Meunyoe neukomen inan saban cit neubi ruweueng keu lawan politik untuk jak seurang lôn. Jika teman-teman komentar seperti orang lain, seperti umumnya pengunjung, pengguna media sosial, sama aja memberi ruang untuk lawan politik menyerang saya. Nah, semoga pesan saya ini tersampaikan kepada seluruh pendukung, simpatisan, dan kader Partai Aceh yang berada di seluruh Aceh. Supaya semoga pesan nyoe troh bak ureuëng droeneuh mandum, kader Partai Aceh dan simpatisan Partai Aceh. Meunan cit keu rakan-rakan lôn, sahabat lôn, eks kombatan GAM. Bila lôn na salah, na bermasalah dan kureueng berkenan dengan tampilan ataupun postingan lôn selama nyoe, tulông telepon. Meunyoe neukomen hinan, neubuka ruweueng untuk lawan politik jiseurang lôn. Lagée nyan rakan-rakan, semoga nyoe neupaham, walaupun ka jula pih, nyoe neuanggab laju silaturahmi dengan ureuëng droeneuh, mungkin ka treb tanyoe hana meurumpok, hana troh lôn mungkin bak teumpat droeneuh dan droeneuh hana troh bak teumpat lôn. Kebetulan lôn nyoe teungoh di dalam, peue kheun, di dalam kawasan zona merah, hanjeuet teubiet u luwa. Kecuali uroe, meunyoe malam hanjeuet. Ha, malam poh 10 harôh tamong lam kama. Terima kasih nyang ka neunonton video nyoe. Semoga video nyoe bermanfaat, terutama keu lôn keudroe dan keu rakan-rakan bandum. Adak pih bahasa ceplas-ceplos, bahasa hana teratur, nyang tujuan lôn jroh lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Ya. Semoga nyang baru bergabung, nyang gohlom neunonton peue nyang lôn peugah bunoe, jeuet neunonton ulang. Karena nyoe lôn peugah video singkat mantong. Dan saleuem meusen keu ureuëng droeneuh mandum, saleuem, semoga keu rakan-rakan bandum, kepada semua, salam kepada saudaraku semua yang nonton video ini yang berada di seluruh Aceh. Nyoe harôh tapeugah dua boh bahasa. Seuharôh jih payah tapeugah 13 boh bahasa di Aceh nyoe. Mah hanjeuet teuh. Ha, nah. Bahasa Klot hanjeuet teuh, bahasa Jamé hanjeuet teuh, bahasa Manyeu-Manyeu hanjeuet teuh, bahasa Gayo hanjeuet teuh, bahasa Alas hanjeuet teuh, bahasa Depayan hanjeuet teuh, dan bahasa Pulom. 13 boh bahasa di Aceh nyoe. Nyang na jeuet bahasa Aceh nyang tapeugah nyoe, meuseu ureuëng Pidie, ureuëng Aceh Rayeuk samalah, hampir sama. Pidie, Aceh Rayeuk, Pidie Jaya, Bireuen, samalah bahasa. Aceh Timu sama. Cuma meunyoe troh keudéh-déh u teungoh, keu ka hanjeuet teuh. Jadi, ka keuh harôh tapeugah ngon bahasa Melayu ataupun bahasa Indonesia. Adak pih tersinggung, teupéh-teupéh até bacut ureuëng droeneuh, terutama sekali kader-kader pemula ataupun penerus perjuangan GAM ataupun aneuk-aneuk syuhada nyang mungkin hana gét neuturi lôn nyang neukalon bak media sagai, watée lôn peugah bahasa Indonesia kadang beungéh, lôn maklum. Memang ideologi geutanyoe uroe jih lagée nyan, geutanyoe harôh tameurunoe deungon bahasa droen. Tapi, ada bahasa laén pih harôh tapaham cit. Meuhan han leupah tameudong, han leupah tameudeb. Pakon han leupah tameudeb? Singoh ban tajak u daerah gob ka hanjeuet teubahasa. Meunan cit troh gob bak geutanyoe ka hanjeuet teubahasa, jadi hana nyambong. Ha, jadi meunurot lôn bahasa nyoe hana masalah, nyang penting bahasa droe teuh bék tuwoe. Lagée nyan rakan-rakan bandum. Terima kasih nyang ka nonton. Lôn kalon ka ramé peunonton nyoe, rencana lôn piôh. Jadi nyang keu nyan nyang lôn peugah, masalah postingan-postingan lôn nyang ka u likot, baik dalam masa kampanye nyang tajam that masa kampanye. Masa kampanye tajam that lôn tangkih isu-isu, tajam that lôn tanggapi berita-berita hoak ataupun lôn bantah video-video fitnah keu peumimpin. Nyang tujuan lôn kon keu mita lawan, tujuan lôn hanya lôn luruskan. Karena lôn kon anti perbedaan. Jadi, bukan anti perbedaan, saya tidak anti perbedaan. Terbukti lôn hana anti perbedaan, lôn na ngon lôn dengan ureuëng komunitas laén, dengan partai-partai laén. Na ngon lôn. Kecuali ureuëng nyan ka menghina, ureuëng nyan ka memfitnah, ureuëng nyan ka menghujah ataupun membuli bak media sosial, nyan ka lôn tangani dan ka lôn bantah. Lagée nyan rakan-rakan. Kadang-kadang na cit ureuëng geutanyoe, dari ureuëng peujuangan ataupun dari ureuëng GAM hana geumeupartai. Keutika hana geumeupartai, béklah geuhina kamoe nyang meupartai. Karena tanyoe udeb dalam nanggroe damé nyoe na disediakan ataupun na ibuka ruang untuk tameupartai. Bah pih adik bangai-bangai lagée lôn, setidak jih keu tim ses kon ka jeuet. Jadi bék meuhina lôn lagée nyan. Meunyoe meuhina lôn, lôn balah hina eunteuk, ka hana jeuet keu buet. Jadi lagée lôn peugah bunoe awai, rakan-rakan bandum, khusus jih eks kombatan GAM ataupun KPA ataupun kader Partai Aceh nyang na bansigom nanggroe Aceh. Bila na video-video lôn nyang kureueng berkenan, bila na foto-foto nyang lôn tampilkan nyang kureueng berkenan, bila na tulisan-tulisan nyang lôn posting kureueng berkenan seulama nyoe, bah pih nyang ka u likot masa kampanye dan uroe nyoe nyang hana lé politik ilée siat, neutulông sampaikan bak lôn melalui telepon ataupun melalui pesan messenger ataupun inbox supaya nak lôn robah. Miseue jih, contoh lôn peugah, "Hai Imran, peue ilée droe keuh ka posting nyan, ka tulông sampôh," neutelepon. Hana ikalon lé gob, lôn sampôh ju. Insya Allah dalam detik lôn sampôh. Ataupun na tulisan, "Imran, ka tulông sampôh tulisan nyan," nyan hana paih sagai, langsong lôn sampôh. Soe nyang yue sampôh nyan? Apabila beutôi-beutôi rakan, meunyoe musoh ataupun lawan politik yue sampôh, piôh-piôh ilée keudeh. Ilôn keubeutulan nyoe bideueng lôn. Ha, jadi, bék teusinggung ureuëng laén, lôn peugah haba nyoe nyang tujuan nyoe peungalaman nyang ka u likot. Kadang-kadang na foto, na video nyang lôn tampilkan tidak layak untuk konsumsi publik meunurot ureuëng droeneuh, langsong neutelepon lôn. Insya Allah lôn sampôh. Jadi, meunyoe na video-video pih kadang-kadang nyang melanggar dengan undang-undang ITE, ka teuntée hôi lé polisi, ka teuntée na surat panggilan dari Polres untuk taklarifikasi ataupun untuk diperiksa geutanyoe. Lagée nyan rakan lôn, terima kasih nyang ka nonton, jinoe siat lôn mantong di kawasan zona merah ataupun kawasan Banda Aceh lah lagée nyan. Walaupun ka jula, video nyoe lôn harôh lôn peugét dan lôn tujukan keu rakan-rakan bandum nyang ka lheueh lôn sebutkan bunoe. Meunyoe na peureulée informasi-informasi teuntang Aceh, na bak channel YouTube lôn tuan, bak channel YouTube Imran Pasé. Karena dalam Facebook nyoe ataupun dalam medsos nyoe hana bandum serius rakan. Hana mandum serius, hana mandum beutôi. Na cit nyang serius, na cit nyang beutôi, dan na cit nyang hiburan-hiburan di sinoe. Jadi, bék bandum neuanggap serius. Meunyoe nyang serius meuri bahasa dan meuri tatuléh, hana tamayang-mayang di sinoe. Amrul Hadi, terima kasih. Doa peue nyoe lôn baca lé beuh. Saleuem Meusén. Ha, jroh sama-sama Amrul Hadi. Lôn na di Banda Aceh, peureulée lôn peugét video nyoe, kadang-kadang ureuëng droeneuh hana neuturi lôn, hana gét neuturi tanyoe, hana pernah meurumpok, cuma meuturi bak media sosial. Lôn nan lôn Imran Pasé, lôn ureuëng Partai Aceh, lôn eks kombatan GAM, sagoe Teungku Babah Krueng, daerah Sa, wilayah Samudra Pasé. Lôn Partai Aceh, kebetulan berkecimpung di pusat ataupun di Dewan Pimpinan Aceh Partai Aceh. Kai peugah, peue kai peugah nyoe ka abéh paket, hana masalah. Yang membidangi khusus media sosial lagée nyoe. Lôn counter isu, lôn bantah fitnah-fitnah lagée nyan sagai. Nyoe paket ka abéh peugah, jadi harôh tapiôh lah. Maklum, geutanyoe paket pas-pasan taboh hana le that. Terima kasih Kaseb keunoe ilée bak ulôn tuan. Insya Allah malam singoh tasambong lom. Lagée lôn peugah bunoe kon, peue nyang kureueng berkenan, nyang kureueng paih, nyang salah lôn, lôn lakée meu'ah dari awai masa kampanye sampai ngon uroe nyoe. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak ureuëng droeneuh mandum. Khusus jih GAM, KPA, Partai Aceh, lôn lakée meu'ah. Meunan cit bak rakan-rakan partai nyang berbeda deungon lôn. Saleuem cit keu ureuëng droeneuh mandum dan teurimong gaséh seulama nyoe nyang ka berpartisipasi untuk sama-sama tajaga. Tajaga perdamaian dan tajaga hubungan antar geutanyoe bandum nyang berbeda partai, tapi geutanyoe tetap saboh karena tanyoe Aceh nyoe atra geutanyoe, kon atra gob. Jadi sama-sama tajaga. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.